Халқын халқ еткен затланы бірі профессионал драма театрды. Біздің республикада да Қарачай Милетін театры 50 жылдан аслам ішлейді. Аны коллективінде белгілі актерла ойнайдыла. Барда культурабызны өстір үшін қажық мәйін күрешкен фахмылу артистілі Милетіні ішінде сыйлары белгілуды. Қайсы регионға әлге барсала да, біздің республиканың тұшында да сүйіп қарайдыла аланы сахнада ойнағаларына. Ұлы баға да бередінім. Бүгін Қарачай театрға Қарачай Черкес әмді қабарты Малқар республиканы халқ артисті Қочуяланы Руслан башчылық етеді. Руслан театрға башчылық еткелі көп болмайды, алая талай жетішімге ие болғанды. Бүгілікті театр Насреддин Қожаны жоллары деген күлкілі спектаклін қазырлай тұрады. Бізіне бағалы театрыны сүйген қарнашылары бізге кештері біз әттінен бері сақлай болырсыз. Театр Қарачай тілде жаңы спектаклін қачын көрістірікті сізге деп, біз пысатты аны қазырлай тұрамыз. Пысатты біз аны қазырлай тұрамыз. Бұ қазырлаған ойынғызыны аты Қожа Насреддинні жолларыдыр. Аны авторы да, режиссері да аны жазған жаш, режиссерлі еткен жашты ол Орысланы Хамзатты. Біз аны музыкалы комедия терік біз, ол спектакль бе, біз көп жерге барға деп ақылымыз, алайды Тұрсана да барлықпыз, Тағыстанда Құмықлыға да барлықпыз. Сағатта мабу спектакльде Төулей да Қарачай театрының нен жәртісі бар есе, бар да сахнаға шығарықтылы. Әнді алындана айтып көріғы іздейме сөз үшін, біз қайсы күн ойнарығымызны шақарда аны білебіз. Ара шақарымызда ол 23-ші үйілді болықты. Налайда афишал азатыла да, чақыру қағытыла азатыла да көп болықтыла. А шақарды ойнаған шыңедері біз барып, әлледі ойнаған етеріміз. Чапайда, Қызыл Октябрыда, қайдан, Приградниге, Қарачай шақарда өзі өтеді ойнаған бізді алан барында. Аланын тап сағатта не заманда қашын ойнаған бар бізді білмейміз. Ма шақарды ойнағымыз 23-ші. Әнді бұрындача бізіне театрымызға келді. Ол театрыны көрмеген адам бала жаңыдан келіп, қарасала бек разы болдық әк. Нәчін десегіз, біз мұнауында салған спектакльге көп адам қараған, біз аны орыс тілге салған әк. Москваға да барған әңі бұла аулай ұлы күшті электрі деп спектакль салған әк. Әнді біз мұны қарачача салып, милеті бізіне бұрындача қуандырға деп ақылымыз алады. Күлкілі ойынды, болған артисті ойнайды алабылайды. Алама кестері сөзді айтырдыға, ол себептен кесіңіз қарағыз, не затын қазырлай тұрабыз, біз сұрақшықта қадалып, жанымызды қанымызды даямай. Ол себептен біз сізін сақлайбыз, жаратырық сізді бақылымыз алай, 23-сінде. Насраддин Қожаны үсінден көп түрлі қапар жүрейді. Барымызда білгеннен ол кішіге ұшамаған не түрлі болымынан да чыға білген адамланы сағышларын чайшыған түзлікні сүйген чамчын ақырдайчы жарық адам болғанды. Белгілі режиссер Орысланы Хамзат сценарий жараштырып, режиссерлік та кесі етеді. Ұлы іш сынамы болған адам керті кімді сүйіп қарарча музыкалы күлкілі спектакль салғанды. Милетлігі болма. Ой-ой, дес айттым. Айттым әса, айттым. Милетлігі көп болма. Керек болса отүрді, керек болса үзбекті, керек болса таршықты, керек болса үйранды, дева азербайджанды, бірді сәрілі, румынды, керек болса татарлы, тамам қысса ба, малқарлы да, қарачайлы да болғын, Қожа Насреддин. Халқыбызны атын мейік дәрәжеде айттырып, милетібізні арасында бірінші болып, Россия Федерацияны халқ артисті деген атқа ие болған Ақбайланы Азрет алған ұсталғына керті бола, бүгінде театрда ішлейді. Бұл музыкалы спектакльді де баш ролланы бірі Қожаның өгері Қожақны ролын ойнайды. Төртінші көрі Қарачай театр Қожаны темасына қайтып, енді бір түрлі көгістірге деп, аны бұла қолға алған біз мұна жұмысының. Мен бұл спектакльде Қожақны ролін ойнайма. Қожаны татыл тейін. Челіктен бір көсіп бір-бірлеріне, малай,
Элесип туған қарнасына шаба олып жашаған. Аллай бір оғырлады қожаны тенгі. Ол да қожадан бір затлаға үріне барған болып, қожаны бір түрлісі болып қалған. Деки қарнас жаллай, ролім аллайды. Бірінші кере Алиланы Шақар Бейні «Қожаул Азраил» деген пьесасында ойнаған ем қожаны. Дағы да Құмық вариантта да ойналғанды Қожа Қарачай театрда. Анда да Қожаны ойнаған ем. Сонра сізде телевиденияда Қожаны бір түрлі. Бұ жол Қожаны жоллары дегенесек, ол Қожаны қайғылары. Бұ жол халқа Қожаны тура басқа түрлі көгістірік бізде балайды мұратыбыз. Аллах айтса, милетіні разы етеріпіз, қарқұруда етіп тұрғамыз разы, бұ жолда разы етіп қуандырыпіз деп ақылыпыз алайды. Бүгін ұлы мақтаула айтырға болдық біз Гочияланы Любаны атын. Аллай Фахмулу актрисасы болған милетке өлімсіз дүдерге болдықты. Ол бүгін да сахнаны жарытып тұрған жұлдызлар бізні береді. Люба біріншісіне ұзына театрға қайтқаныңа барымызды бек қуанғанбыз. Алла қайтса келіп қарарықла деп ұшанабыз. Сені көрсілі данның да бек қуанып. Ролің қалайды Люба ма бұл спектакілді? Мен қашын әсіні Қожа Блазырайл спектакілінде Алилен Шахарбейні Гошан ойнайым. Қапчалан Роза Бла Параллел, мен жаш актриса бол. Ол да музыкалы Харх комедия еді, и бұ жолда Қожа белгілі де, ой Қожа лайсын, Қожа четтің, ой Қожа сада, Қожа саде, бұл Қожа сау дүнияның башына белгілі. Қожа біз, кім білет, біз атты да музыкалы комедиялы, белгілі актерлары бізді ойнайлы. Мен алай ұлы ролімді жоқты, тіпсеулері бізді барында. Чырлағыла да бар, айтыра бәке. Жаш адамла, ойнайла, бізді алан бір елеріне. Халқ сүйіп қарар деп шанамыз. Бүгірлікті театрыны өзегін тұтқан актерланы бірі Фахмулу Жаш Темрезляны Русланды. Ол да Россия Федерацияны мақтаулы артист атын жүрітеді. Қараучыла Русланды сахнаға чығарын бек ашығып сақлайдыла. Бұ спектакілді Темрез ұлы қарачықны, чайханчыны ролін ойнайды. Ролін бек жаратады. Жаңы спектакілі әнді бұлайге әтерге деп ақылыбыз алайды. Қожа өмірліден де бір жашауда милетлен ішінде ол бұлай адетіні, намысыны, сыйыны не атбар есе қарачайын ішінде, ол Қожаны ішінде болып тұрған. Сонра нақырда да қайдан көп затла Қожа. И мұнда да мені чайхан шықын ойнайма. Но чайхан шықын ойнағалыққа Қожаны Алайбекті неметмей, но ролға көрі, мені характеріме көрі, ролда мені. И Қожа бұлай кесек келішмеген дейтіп, но артта бір-бірбізін аңларға да күреші, біз қалай болды осы да кім білетті демеді. Анайт ханым бұлай ол жашауда болған затмы, қайдан бүгін не зат бола тұры есе, не зат қайдан айтырға бүгін мүкінде керті мағыз атылан үшінден сағы шетерге керек деген затылан үшін көр үзір өзілейбіз бұл ойын үшінде. Бізге қарағалла, сізге қарағалла жаңы жоқ көрлік мүлі? Көрлік түлі жаңы жоқ бұл Қожаны үшінден әкіш көреді салғанбыз. Бұ жол ұжы башқа түрлі өтілікті, нәміз милет жаратырды. Айтып айланмағыз, келсәлі қарасала көрірлі. Басын, басын, сіз айтас. Салам Бұқара! Алыңыз, алыңыз! Ат жерлі, түге жерлі, ат бешек жерлі. Ат бешек жерлі, кешек айлан келді. Жоқ, бұл
Қарача Черкес Республиканы халық артисті Ақбайланы Ума көп спектакльде баш ролланы ойнағанды. Бұ жолда Гоша деп, Гена Суча бір жерде тұрмаған бек сейірлік түшіруіні ролын ойнайды. Гоша бек сейір түшіруді. Мағы қочаны ролі қалы есе аңа көре, аңа көре жазылғанда Гошайын ролі да. Гена Суча үйді олтырып тұралмаған. Мағы қайры болса да барып, хапарла жиып бир сейир затлыга түбөмөсө үйдө отуруп тура алмайт, короче. Жаныбыз бир эте алмаганы бар да. Ул да шуур этип кочага ашата алмайт. Бу жол бир кесени түшүрүү борчун тындыра алмай, башка жумушларын тындырат. Оо, аны этерге, этерге термилип турады. Ну, эте алмайды. Асыры кайгылы, асыры. Заманымы жетмейди, болумумы жетмейт. Оғай болмы, жетерікті болмы деген жетерікті, только заманы жетмейді. Хапар жиған, хапар айтқан, хапар излеген, маллай. Қайды излеген. Қайды излеген, маллай. Маллай тұшыруды бұ жол. Бұ жол мені алай тұшыру. Жаратама, жаратама. Біз ән ойнаған деткен, біз көрдіген деткен, біз башқа түрлірек, бір кесек башқа түрлірек. Ну, бұл ма, Аллай бір шығын ойнарық мұды. Келер біз көріміз Аллах айтса, сау болыңыз. Бұл шығарманы художник-постановшеге Межаланы Умарды. Ол өткен эскізлеге көрі киімлені, дағы да бірсі декорацияланы жараштырадыла. Режиссер бұл бірге сөйлесіп, қалай болуын затыны тапқын шыңыдері аңнады бір талай заман кетеді. Сонра қайсы спектакліне сен де, аны қар кесіні құйылығы да бар, тыншы жерлері де болыр. Но бұл сағатта, бұл спектакліні әткен сағатта тыншылығы насыпқа компьютер затты бір затқа жыққалды да, интернет зат. Сонра аладан да қарап, керекле суратлан затлан табып, бір-бірлеріне қошып, қайдан баннерлеге заказ әдетіп, тыншылығы олды. Аны ем немесе, эскизлеріні әткен. Қиыны. Ем қиыны олды. Мұза дәтерге керек болған. Вот аны тапқын шыңғадері бір талай күреше бізді. Арттан уже тыншырақ болады іш. Аны бұла біргелі киімле де. Қар адамны кесіні киімлері болға керектен. Ну, мұнда барсында униформаға кейдірген бе де. Режиссер бұла кейдірген бізді. Бірше киімлері. И үстілері біле қапталла, бөркілі, затла ауыштырылып, алай кебік болыпты. Башында айтқанымызша Қарача Черкес Қыралы Драма Театрда көп фахмулы артист ішілейді. Аланы ішінде Қарача Черкес Республиканы мақтаулы артистлері Тоқланы Фатима, Ижаланы Лияна, Сүйген жаш актерлары Біз, Доттуланы Азрет, Үртілләні Александр, Құшетерләні Алина, Өзделләні Зурап, Доттуланы Азрет, Капсергенов Зурап, тағы да башқала. Бізне бұ жол салған спектаклі біз бейге күлкілі ойынын салабыз. Мен ойнаған әм қыңыр, әм асқақ ролін өттегенді режиссер Аллай задача салғанды. Күреше біз әтерге. Аллах айтса халқ жаратыр, разы болып кетер деп ұмытыбыз алайды. Тепсеген дете біз, жырлаған дете біз.
үчүбүздү аямай күрөшөбүз матина. Киши билмеген Хожа Насреддин үстүнөн жок айтабыз, көгүстөбүз. Ого, сиз спектакльден көгүстүрүксүз аны. Ого, энди аны уапсат да айтып койсак, караучуларга неме болмас, сейир болмас. Хоо, сейир болмас, келип карасала, көп зат салабыз хоо. Болсун сура. Мен сизге көп суроо сормайм, келсинле, карасынла, көрсүнлө. Аллах айтса. Тур, эй, эй, айтат, турганда кайып жокпу. Бизди ким тыгытып басканды? Тур, чыгар. Менден чыгар бул. Эшек да, мана эшек да. Келсинле, сиңи тарттатынга. Турда эле, эй. Эни тапсала, мени тапсала, башым кесет десе дейсиз калса. Турда эле. Чыгар. Ой! Алама. Оля Акуллана Акуллана. Бу Опа койрогу берип, төртүр берип айдан. Бир өкке. Бир мен чай баламы, арбасы жатпа бол. Болма. Турумлар, вай вай вай. Ойга жат, мен бейди. Бир эшек ойнаган театр этти деген. Мени чай баламы арбасы эшек театр бол. Алды сора. Улан эшек театр болма. Чакыт. Бак түшөт экен шалдай келди, деп тура. Кесеккелери зат болгондо жок, кесеккелери денеди. Ха, сенин сиңенеге чайханага рекламаны этти. Э, керек тутпа, аңалда кучур реклама, мен чайханага келдик, алайсыз да. Ха! Турале! Ашымсыз уру, кесеккелери жокту, кесеккелери жокту дейтіне, жокту кесеккелери. Да сонра чыхап дейтсек тұрақтан. Жүрегі ешкен адамдан чыхап дейт оғай мен жүрегізді. Bu köyden çıkarmayız. Eşekten tuğan eşek. Buyur kaza. Mezar bazında güllerini kanslanın aşağı. Buldu. Orada sümürçü sümürçü bu da kendim canı olsun et burası. Köle mi? Çıkar. Ne demiş? Adana çıkar. Atana çıkar. Geç geç kardeşine çıkar. Çık atana deri çıkar. Evinde yiyen de çıkar. Bu endi kertlereydi o zaten evinde. Жүздөн артык спектаклини салган Карачай театрыбыз тилибизни, тынбайлыгыбызны, культурабызны жукланмазлык чырагыды. Биригиси халк энтэ алгынча сүйүп жүрүйдү театрга. Мында көптөн бери иштеп турган белгилүү артистлер, театрга жаңы келген жаш актёрлорго да булушадыла, кесилерин бай сынамаларына үрөтөдү. Бу аламат коллективге жаңы творчество жетишимде тежейбиз. Кесилерин искусстволору булай миллетибизни көрүн көлтүрө, тынбайлыгын өстүрө, мындан арда иштериклерине ушанабыз.